מיר האלטן אין סוכה דף כ"ב עמוד א' ביי די משנה, זאגט די הייליגע משנה סוכה המדובללת, תיכף וועט די גמרא זאגן וואס דאס איז, ושצילתה מרובה מחמתה כשרה, אויב די צל איז מער ווי די זון איז כשר, וועלן מיר אויך באלד זען אין די גמרא וואס דאס מיינט פונקטליך אבער פשטות מיינט עס צו זאגן אז ס'איז באופן מצומצם, כאטשיג ס'איז א שוואכע סכך אבער פון דעסטוועגן דאך איז דאך צילתה מרובה מחמתה איז כשר. המעובה כמין בית, א סוכה וועלכע ס'איז גוט געדעקט אויף אזא מין סארט אופן, ס'זעט שוין אויס ווי א דאך, צו שטארק געדעקט, אף על פי שאין הכוכבים נראים מתוכה כשרה. עמער אויך נאך באלד זען אין די גמרא. פרעגט די גמרא מאי מדובללת וואס איז די פשט מדובללת, אמר רב סוכה עניה, א סוכה עניה מיינט מען וועלכע ס'איז שיטער געדעקט און נישט געדעקט גענוג. ושמואל אמר, קנה עולה וקנה יורד, מדובללת מיינט מען צו זאגן אז ליגט נישט די סכך ליגט נישט אין איין גלייכן, איין שטיקל סכך איז אביסל העכער, איין שטיקל סכך איז אביסל נידעריגער, און פאר דערפאר קומט אויס אז די זון גייט אריין און ס'איז חמתה מרובה מצילתה. פון דעסטוועגן דאך קומט אויס פשט אין רש"י ווי אלע אחרונים לערנען, אסאך אחרונים לערנען, אז די סוכה איז כשר, ווייל אויב מיר קוקן ווען ס'וואלט געווען געדעקט געווען אויף יא א נארמאלן אופן וואלט געווען צילתה מרובה מחמתה איז כשר, איז דא אויכעט אפילו ס'איז חמתה מרובה מצילתה איז כשר, ווייל סוף סוף איז דא סכך גענוג נאר ער ליגט אויף א אופן וואס איז וואס ס'קוקט נישט אויס גוט. זאגט די גמרא רב תני חדא ושמואל תני תרתי. רב לערנט די אנהייב פון די משנה וואס שטייט סוכה המדובללת און שצילתה מרובה מחמתה אז ס'איז איין זאך מיינט מען דא, און שמואל לערנט עס אויף צוויי פעלער. רב תני חדא סוכה מדובללת מאי מדובללת? מדולדלת שוואך געדעקט, און שצילתה מרובה מחמתה כשרה, און דאס מיינט צו זאגן אז ווען אז די צל איז מרובה מחמתה איז דאס כשר. אבער מען רעדט אויף אזא מין סארט אופן אז די צל איז מרובה מחמתה, אבער אויב די שוואכע סוכה איז שוואך געדעקט אז ס'איז חמתה מרובה מצילתה, איז אוודאי די סוכה א סוכה פסולה. איי, איז דא כמה ראשונים זאגן נו וואס איז די חידוש, נו ווייסט מען דאך אוודאי איז דאך פשוט אזוי, מען ווייסט דאך פשוט אזוי, אלע ווייסן דאך אז א סוכה שצילתה מרובה מחמתה איז כשר און חמתה מרובה מצילתה איז פסולה, נאר די חידוש איז אז כאטשיג ס'איז שיטער געדעקט אבער כל עוד ס'איז צילתה מרובה מחמתה דארף מען נישט חושש זיין און עס פסל'ען, אזוי ווי מען זעט מען פסל'ט פארשידענע סוכות שמא יצא, א סוכה וואס האט א ריח רע, פארשידענע זאכן, מען דארף נישט חושש זיין. ושמואל תני תרתי, מאי מדובללת מבולבלת, וואס הייסט מבולבלת? אז ס'איז נישט אין איין גלייכן. ותרתי קתני, דא איז דא צוויי פעלער דא ביי אונז אין די משנה, איין פאל איז סוכה מבולבלת כשרה דאס איז איין זאך, און די צווייטע איז שצילתה מרובה מחמתה כשרה, דאס הייסט אז די משנה איז מכשיר א סוכה וועלכע די סכך ליגט נישט אין איין גלייכן, כאטשיג ס'איז חמתה מרובה מצילתה, און פארוואס? ווייל ווען ס'וואלט געווען אין איין גלייכן וואלט יא געווען צילתה מרובה מחמתה פאר דערפאר איז כשר. באזונדערס פון דעם זאגט שמואל לערנט די משנה אז א סוכה עניה וועלכע צילתה איז מרובה מחמתה איז כשר. זאגט די גמרא אמר רבא אמר אביי לא שנו, ווען האט מען געזאגט ביי אונז אין די משנה אז די סוכה איז כשר ווען ס'איז א סוכה מדובללת וואס מיינט צו זאגן אז איין סוכה גייט איין סכך גייט ארויף און איין סכך גייט אראפ, ס'איז נישט געדעקט געווארן אין איין גלייכן, אלא שאין בין זה לזה שלשה טפחים, וועלכע ס'איז נישט אפגעטיילט דריי טפחים, און ממילא דעמאלטס זאגט מען דאך כידוע אז ס'איז דא א דין פון לבוד, וואס לבוד זאגט מען אז אויב דער הפרש איז ווייניגער פון ג' טפחים ווערט עס גערעכנט כאילו איינס, איז דא אויכעט די צוויי סככים ווערן גערעכנט כאילו דאס איז איינס איין סכך, ווייל דער לבוד איז מקרב איין חלק צום צווייטן חלק, אבל יש בין זה לזה שלשה טפחים, איז די סוכה פסול, פארוואס? ווייל אויף דעם אופן ווערט עס גערעכנט כאילו ס'איז צוויי באזונדערע סככן, און וויבאלד די סכך וועלכע ס'איז געלייגט אין איין אויסלייגונג איז דאך נישט גענוג זאל זיין צילתה מרובה מחמתה נאר ס'איז חמתה מרובה מצילתה, איז פאר דערפאר איז די סוכה א סוכה פסולה. אמר רבא, אפילו יש בין זה לזה שלשה טפחים נמי לא אמרן אלא שאין בגגו טפח, אבל יש בגגו טפח אז טאמער יעדע איינס פון די ברעטלעך וועלכע ליגן אין די אויבערשטע באשיטעכץ פון די סכך האט א הויכקייט א ברייטקייט פון א טפח, די ברעטלעך די לייסטן האבן א ברייטקייט פון א טפח, די אויבערשטע חלק סכך איז כשרה, פארוואס? ווייל מיר זאגן דעם יסוד פון חבוט רמי, חבוט רמי איז די פשט אז די קורה וועלכע ס'ליגט אויבן זאגט מען אים אזוי ווי כעין מען זאגט גוד אחית, גוד אחית מחיצתא האט מען שוין גערעדט אויבן דף ו' אז די פשט איז אז מען זאגט אז טאמער אויבן ליגט א לייסט ווערט עס גערעכנט כאילו ער גייט אראפ ביז אונטן כאילו ס'איז דא א מחיצה ביז אונטן, אזוי ווי מען זאגט גוד אסיק פון אונטן אויף ארויף זאגט מען גוד אחית פון אויבן אויף אראפ. נאר רש"י מסביר אז די נפקא מינה צווישן גיד אחית מיט חבוט רמה איז אז חבוט ביי חבוט רמה מיינט מען צו זאגן אז ס'ליגט אינמיטן אזוי ווי דא אז ס'געדעקט די סכך איז געדעקט אין צוויי אין צוויי אין צוויי העכער פארשידענע העכערקייטן איינס ליגט אויף דעם הויעכקייט און די צווייטע ליגט אביסל העכער איז זאגט מען אז ס'איז כאילו אז מ'ציט עס אראפ און ס'איז אויף אונטן, כאילו ער פארשטאפט דעם לופט פון אונטן, איז זאגט רש"י שייך צו זאגן די ווארט חבטה, חבוט רמה, ווארף עס כאילו אראפ, ס'איז כאילו דו ווארפסט אראפ די אויבערשטע סכך אויף דעם ריווח פונעם אונטערשטן סכך און אויב אזוי ווערט עס גערעכנט כאילו עס איז איין גרויסע סכך. אמר רבא מנא אמינא לה אז טאמער ס'האט א ברייטקייט פון א טפח אז א הויכקייט פון א טפח זאגט מען דעם דין פון חבוט רמה, און וכי לית ביה לא אמרינן חבוט רמה, דתנן האבן מיר געלערנט די משנה אין אהלה זאגט, איז דאך ידוע אז א מת און ס'איז דא נאך טומאות וועלכע זענען מטמא טומאת אוהל וועלכע ס'געפינט זיך מיט זיי אין איין שטוב ווערט טמא טומאת אוהל. איז דא דא רעדט מען א צוויי דעכלעך, א שטוב וואס האט צוויי דעכער, יעדע דאך איז געדעקט, איינס איז געדעקט מיט קורות אויבן און ס'האט א ריווח צווישן א קורה מיט א קורה, און אונטער דעם איז אויך דא א דאך וועלכעס איז קורות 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 און א ריווח צווישן א קורה מיט א קורה. די רווחים זענען פונקט קעגן די רווחים פון אויבן, און די קורות זענען פונקט קעגן די קורות פון אויבן, דאס מיינט צו זאגן קורות קעגן קורות, רווחים קעגן רווחים, און אינמיטן איז דא א גרויסע חלל. איז האבן מיר געלערנט קורות הבית והעליה, די הבית מיינט מען די אונטערשטע שטאק און די אויבערשטע שטאק, אבער ס'איז נישט קיין גאנצע דאך, נאר ס'איז דא קורות און אינמיטן דא רווחים, שאין עליהם מזיבה, ס'הייסט ס'איז נישט איבערגעדעקט די רווחים איז נישט איבערגעדעקט מיט קיין לייסטן און מיט קיין טיט אזוי ווי די סדר איז, נאר ס'איז א אנגעהויבענע זעט עס מ'האט נאכנישט פארענדיגט די דאך דארט. והן מכוונות, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, קורות קעגן קורות, די אויבערשטע קעגן די אונטערשטע, און די רווחים קעגן דעם אונטערשטן ריווח. טומאה אויב ס'איז דא א מת תחת אחת מהם, אונטער די אונטערשטע קורות, איז תחתיה טמא, איז אונטער דעם, איז דאך די קורה מאהיל אויפן מת, און וואס ס'ליגט אונטער דעם ווערט דאך טמא. טאמער ווייטער ליגט דער מת לאמיר זאגן צווישן תחתונה לעליונה, איז ביניהם טמא, א כלי וואס געפינט זיך צווישן זיי, דאס מיינט אין דעם חלל אינמיטן, איז דאך טמא מכח דעם ווייל די אויבערשטע דאך איז דאך מאהיל אויף דעם טומאה צוזאמען מיטן מענטש אדער צוזאמען מיט די כלים, איז ברענגט ער טומאת אוהל אויף אים, און על גבי העליונה טאמער די מת איז אויף די עליון איז כנגדו, א כלי וואס געפינט זיך העכער דעם איז אפילו עד לרקיע, ווייל די א טומאה דאך עולה עד לרקיע איז טמא, ווייל ס'נישטא קיין שום אוהל וועלכע זאל חוצץ זיין צווישן די טומאה מיטן כלי ביז צום רקיע איז טמא. איז היו העליונות כבין התחתונות, ווי וועט זיין ווען די אויבערשטע דאך איז נישט מכוון פונקט קעגן די אונטערשטע דאך, מ'האט דאך גערעדט אז ס'רעדט דא אז מ'רעדט דאך דא א דאך א פראוויזארישן דאך וועלכע ס'איז נישט פארענדיגט געווארן, ס'גייט קורות מיט רווחים, קורות מיט רווחים, קורות מיט רווחים. איז פריערט האבן מיר גערעדט ווען די קורות פון אויבן איז פונקט קעגן די קורות פון אונטן איז די רווחים פון אויבן איז פונקט קעגן די רווחים פון אונטן. יעצט רעדט מען ווען ס'גייט אויף א אנדערן אופן, די קורות פון אויבן ליגט אויסגעלייגט פונקט קעגן די רווחים פון אונטן, און די קורות פון אונטן ליגט קעגן די רווחים פון אויבן, איז דאך עס נישט אויף א גראדן אופן קורות קעגן קורות און רווחים קעגן רווחים. איז אויף דעם זאגט די משנה דארט אין אהלות, היו העליונות כבין התחתונות, צווישן די קורות פון אויבן ליגן אין דעם חלק האויר צווישן די קורות פונעם אונטערשטן דאך, איז אויב ס'דא א מת לאמיר זאגן טומאה תחתיהם, איז די כלי וואס ס'געפינט זיך תחת כולן טמא, טאמער דער מת איז על גביהם, איז כנגדן אזא כלי וואס ס'געפינט זיך העכער די טומאה עד לרקיע טמא, ווייל עס איז נישטא קיין שום אוהל וואס איז חוצץ. ותנא עלה, ווען איז דאס געזאגט געווארן, דעם דין, דאס גייט ארויף אויף די סיפא דמילתא, ווען ס'איז געווען העליונות כבין התחתונות, במה דברים אמורים בזמן שיש בהם טפח, אז די קורות פון די אונטערשטע קורות איז ברייט א טפח, וביניהם פותח טפח, און צווישן די קורות התחתונות איז דא א ריווח פון א טפח, און די אויבערשטע איז ברייט א טפח, אזוי ברייט וויפיל דער ריווח צווישן א קורה מיט א קורה פון די אונטערשטע איז, וואס דעמאלט זאגט מען אויף די אויבערשטע קורות חבוט רמה, ווערט גערעכנט די אויבערשטע קורות מיט די אונטערשטע קורות כאילו איין דאך, איז במילא אלע כלים וואס ליגן אין שטוב ווערן טמא. אבל אין ביניהם פותח טפח, און דעמאלטס קומט אויס אויכעט אז די אויבערשטע קורות וואס ס'ליגט איבער די אונטערשטע רווחים צווישן די קורות איז ווייניגער פון א טפח, זאגט מען דאך נישט קיין חבוט רמה, דאס ברענגט דאך אבער דעם דין צו זיך אז ווען ס'נישטא קיין ברייטקייט פון א טפח זאגט מען נישט קיין חבוט רמה, איז טומאה תחת אחת מהם, אויב ס'ליגט א מת אונטער די קורות התחתונות. איז און ס'ליגט א כלי אויך דארט אונטן, איז פארשטייט זיך די ברייטע קורה איז מעביר טומאת אוהל פון די מת אויף די כלי. אבער א כלי וואס ס'ליגט ביניהם צווישן זיי און על גביהן טהור איז טהור. איז על כל פנים אלמא זעהן מיר דאך פון דעם אז כי אית ביה טפח אמרינן כבוד רמי ווען ס'איז דא א ברייטקייט פון א טפח אויף די אויבערשטע קורה זאגט מען כבוד רמי וכי לית ביה טפח לא אמרינן כבוד רמי און ווען די קורה איז נישט ברייט א טפח זאגט מען נישט כבוד רמי און אויב אזוי הייסט עס נישט כאילו איין דאך איז פאר דערפאר זאגט מען אז ביניהם ועל גביהן איז טהור. שמע מינה איז א ראיה אז דעם דין פון כבוד רמי זאגט מען טאקע נאר ווען ס'איז א ברייטקייט פון א טפח. יתיב רב כהנא וקאמר להא שמעתתא, האט ער נאכגעזאגט די דין. אמר ליה רב אשי לרב כהנא וכל היכא דלית ביה טפח לא אמרינן כבוד רמי. והתניא מ'האמיר דאך געלערנט אין א ברייתא אנדערש, קורה היוצאה מכותל זה. מ'האמיר דאך שוין גערעדט אז כדי מ'זאל מעגן חזל האבן געזאגט אז כאטשיג מעיקר הדין מדין תורה מעג א מענטש מטלטל זיין אין א מבוי, ווייל נאר אין רשות הרבים טאר מען נישט מטלטל זיין, און מען מעג מטלטל זיין פון א חצר אין א מבוי און פון א חצר אין שטוב און פון א מבוי אין א חצר און אזוי ווייטער, נאר נישט אין רשות הרבים פארשטייט זיך, דאס איז מן התורה, האבן חזל געזאגט אז מען דארף מאכן א לחי אדער א קורה כדי מען זאל מעגן מטלטל זיין, מדרבנן טאר מען נישט מטלטל זיין מבוי כל עוד מען האט נישט געמאכט קיין דין א לחי וואס מען שטעלט אוועק אין סוף פונעם מבוי, אדער א קורה אויף דעם גאנצן ברייטקייט פונעם פתח השער דארט פונעם מבוי. וואס דארט דארף זיין די טיר, דארט איז בעצם דארט וואס מען גייט ארויס פון דארט אין רשות הרבים, און דאס מאכט עס כאילו אז מען זאגט אז גוד אסיק מחיצתא כאילו ס'גייט ארויף די מחיצה ביז אונטן, הייסט דאס גערעכנט כאילו די מבוי איז געמאכט מיט מחיצות פון אלע זייטן, איז א רשות היחיד, און א רשות היחיד פארשטייט זיך מעג מען דאך שוין מטלטל זיין. איז האבן מיר געלערנט ווי וועט זיין ווען ער האט געלייגט א קורה פון דעם וואנט פון די מבוי, און נאכדעם האט ער געלייגט א קורה פון דעם זייט פון די מבוי, אדער ער האט געלייגט איין קורה פון דעם זייט, און ס'קומט נישט צו לאמיר זאגן אז די מבוי גייט מזרחית מערבית, ס'גייט פון מזרח אויף מערב די מבוי, דארף ער דאך לייגן לאמיר זאגן אין עק מערב א קורה זאל צוקומען דארט פון דרום ביז צפון, און ס'קומט נישט אן פון דרום ביז צפון. און די זעלבע זאך אויב ער האט געלייגט צוויי קורות איינס ביי צד דרום איינס ביי צד צפון, און ס'איז נישט אנגעקומען איינס צום צווייטן, אחת יוצאה מכותל זה ואחת יוצאה מכותל זה, אבער ואינן נוגעות זה בזה. איז אויב דער ריווח איז ווייניגער ווי שלושה פון דריי טפחים, איז דעמאלט זאגט מען דאך לבוד, אינו צריך להביא קורה אחרת, אבער טאמער דער ריווח איז שלושה דריי טפחים, צריך להביא קורה אחרת, כדי, ווייל מען זאגט נישט דעמאלטס קיין לבוד, אז מען זאגט נישט קיין לבוד, ס'דארף דאך זיין א קורה פון איין כותל צום צווייטן כותל, דארף מען ברענגען א צווייטע קורה. ר' שמעון בן גמליאל אומר, ר' שמעון בן גמליאל האלט אז דער דין פון לבוד איז ארבעה טפחים, און דאס איז גורם, ס'הייסט ווייניגער פון ארבעה טפחים דארף זיין, פאר דערפאר האלט ער אז פחות מארבעה טפחים אין צריך להביא קורה אחרת, אבער ארבעה אויב ס'דא פיר טפחים צריך להביא קורה אחרת. און די ברייתא זאגט וכן שתי קורות המתאימות, צוויי קורות וועלכע זיי ליגן פאסיג איינס לעבן צווייטן, לא בזו כדי לקבל הרוח ולא בזו כדי לקבל הרוח. א קורה, א כשר'ע קורה, דארף זיין אז אויף די ברייטקייט פון די קורה זאל קענען ארויפגיין כאטשיג א טפח, פארוואס א טפח? וואס מיינט מען א טפח? ס'הייסט אז דאס דארף זיין כאטשיג א טפח, פארוואס? א רוח איז א האלבע לבנה, א לבנה מיינט מען דריי טפחים, א רוח איז א האלבע לבנה איז עס אנדערהאלבן טפחים, אז מ'וועט ארויפלייגן א רוח וואס דאס איז אנדערהאלבן טפחים אויף א קורה פון א טפח בלייבט נאך אביסל א פערטל טפח פון די זייט און א פערטל טפח פון די זייט, איז ווי רש"י זאגט דאס וועט מען שוין מחזק זיין דורך טיט, אבער עס דארף כאטשיג זיין א קורה דארף כאטשיג זיין אויף אזא מין סארט ברייטקייט עס זאל מחזיק זיין א טפח. איז וכן שתי קורות המתאימות, לא בזו, האט ער געלייגט צוויי לייסטלעך, לא בזו, יעדע איינס האט נישט דעם שיעור פון כדי לקבל הרוח, ולא בזו, כדי לקבל הרוח. אם מקבלות הרוח לרוחבו טפח, אויב צוזאמען, ס'הייסט למעשה האט ער געמאכט א הפרש, ער האט געלייגט איינס לעבן צווייטן, אבער ס'איז דא א שטיקל הפרש. איז אויב ס'איז דא גענוג אז מ'קען לייגן א רוח, וואס דאס א רוח איז דאך אנדערהאלבן טפחים, אויף די ברייטקייט, איז אין צריך להביא קורה אחרת, דאס הייסט די צוויי גענוג זאלן משמש זיין בתור קורה מתיר זיין דעם טלטול אין די מבוי, ואם לאו, צריך להביא קורה אחרת, רבי שמעון גמליאל אומר, אם מקבלת הרוח לאורכו שלושה טפחים אין צריך להביא קורה אחרת, ואם לאו צריך להביא קורה אחרת. רבי שמעון גמליאל איז מיקל אז כאטשיג אז ביי ביידע צוזאמען ביי ביידע לייסטלעך צוזאמען איז נישטא קיין רוחב טפח, קען מען דאך אויב אזוי נישט ארויף לייגן קיין א רוח, איז קען מען פון דעסטוועגן דאך מאכן אז טאמער ס'איז אביסל אפגעטיילט. און מען קען ארויפלייגן אז מען וועט אפטיילן איינס פון צווייטן וועט מען קענען ארויפלייגן א אריח אויף די לענג, און דעמאלטס אז ס'איז אפגעטיילט ווייניגער פון שלושה טפחים איז גענוג, ווייל דעמאלטס גייט ארויף א אריח גענוג ברייט, א אריח איז דאך אנדערהאלבן טפחים, און די לייסטן האבן דאך אויך יעדע איינס האט דאך עפעס א געוויסע שיעור, און די אפטיילונג נעמט דאך אויך פלאץ, איז גייט ארויף א אריח שטיל דארט, איז אין צריך להביא קורה אחרת, דעמאלטס וועט מען נישט דארפן ברענגען קיין אנדערן קורה. אבער טאמער אם לאו, טאמער מען קען נישט ארויפלייגן א אריח, ס'איז נישט גענוג שטארק, צריך להביא קורה אחרת כדי מען זאל מעגן מטלטל זיין אין די מבוי. נאך זאגט די ברייתא דארט, מען האט נאך אלץ נישט, מען קומט נאך אלץ נישט צו צו דעם דין פון חבוט רמי יעצט ערשט, אוי טאמער ס'איז געווען די צוויי קורות וועלכע ס'זענען געלעגן איינס לעבן צווייטן לגבי מתיר זיין דעם טלטול אין מבוי, איז געווען אחת למעלה אחת למטה, זיי זענען נישט געלעגן אין איין גלייכן, אבער זיי האבן געהאט א שיעור צוזאמען פון א טפח. רבי יוסי ברבי יהודה אומר רואין העליונה כאילו למטה ואת התחתונה כאילו למעלה. מען זאגט אז ובלבד שלא תהא עליונה למעלה מעשרים אמה ותחתונה למטה מעשרה, ווייל די משנה זאגט דאך אין עירובין נאך אין אנהייב סוכה האט מען דאך גערעדט אז א קורה כשר נאר ווען ס'איז בתוך עשרים אמה פון די קרקע, און די גמרא זאגט דארט אז ס'דארף זיין אויכעט אין די כאטשיג אין גובה פון עשרה טפחים מעל הקרקע, איז א קורה ווייניגער פון דעם אדער העכער פון צוואנציג איז דאך פסול. איז כל זמן אויב די צוויי זענען איינס אין די ביידע זענען אין דעם זעלבן שיעור, זאגט מען דעם דין פון חבוט רמי. דאס מיינט צו זאגן אז מען זעט די אויבערשטע כאילו עס לעבן ער גייט לעבן די אונטערשטע אפילו זיי זענען נישט פאסיג אין איין גלייכן ליגן זיי. הא זה וזה בתוך עשרים אמרינן חבוט רמי, אף על גב דלית ביה טפח. כאטשיג די אויבערשטע האט נישט קיין טפח פון דעסטוועגן דאך זאגסטו אז מען קען אז מען זאגט יא דעם דין פון חבוט רמי. איז דאך שווער, וואס זאגסטו דווקא ווען ס'איז דא א טפח זאגט מען חבוט רמי? אמר ליה האט רב כהנא געזאגט פאר רב אשי, תריץ ואימא הכי, אז רבי יוסי מיינט אזוי צו זאגן, בלבד שלא תהא עליונה למעלה מעשרים, אלא בתוך עשרים, והתחתונה סמוכה לה בפחות משלושה, דאס מיינט צו זאגן אז זענען ממש איינס לעבן דאס וואס רבי יוסי זאגט בלבד שלא תהא עליונה למעלה מעשרים אמה ותחתונה למטה מעשרה, גייט נישט אויף איין פאל. און ער קומט נישט מכשיר זיין אז אפילו ווען די אויבערשטע קורה ליגט אויף אזא מין סארט אופן אז ער ליגט ממש א רגע פאר עשרים אמה הויכקייט און די אונטערשטע ליגט ממש א מינימום צו עשרה טפחים, מען רעדט פון צוויי פעלער עקסטער, איינס רעדט מען אז די אויבערשטע קורה רעדט אין א הויכקייט וואס ליגט טאקע כמעט קרוב לעשרים טפחים, אבער די צווייטע קורה ליגט נישט יעצט ממש ביי די צען טפחים, ער ליגט לעבן אים. אביסל נידעריגער. אין די צווייטע פאל רעדט ער ווען די קורה איז אזוי נידעריג ער ליגט כמעט קרוב צו עשרה טפחים, און לעבן דעם ליגט די אויבערשטע קורה אביסל העכער פון דעם. אי נמי אדער ובלבד שלא תהא תחתונה למעלה למטה מעשרה אלא למעלה מעשרה ועליונה סמוכה לה בפחות משלושה, ס'הייסט מען רעדט פון צוויי עקסטערע פעלער. אבל ווי וועט אבער זיין ווען די אויבערשטע קורה איז אפגערוקט פון די אונטערשטע שלושה, דריי טפחים, דעמאלטס טאקע כיוון דלית ביה טפח, וויבאלד יעדע קורה האט נישט קיין רוחב טפח, מען רעדט דאך אויף אזא מין סארט אופן ווייל ער קען דאך נישט מקבל זיין קיין אריח, הייסט דאך עס אז יעדע קורה האט נישט קיין טפח, איז טאקע מען קען נישט זאגן דעם דין פון חבוט רמי, דאס מיינט טאקע צו זאגן ס'איז נישט קיין ראיה צו פרעגן אויף רבא'ן ווייל רבא וועט דיר קענען פארענטפערן אז דאס איז די פשט. מ'האמער געלערנט די משנה ושצילתה מרובה מחמתה כשרה, איז דאך משמע ווי וועט זיין ווען חמה מיט צל זענען גלייך אויף גלייך, הא כי הדדי, פסולה. פרעגט די גמרא והתנן באידך פירקא מ'האמער דאך געלערנט אין א צווייטן פרק ושחמתה מרובה מצילתה פסולה, הא כי הדדי, איז דאך משמע אבער דארט ווען די צל מיט די חמה זענען אויף א גלייכן אופן, כשרה איז דאך יא כשר, זאגט די גמרא לא קשיא, כאן מלמעלה כאן מלמטה. די משנה וועלכע ס'שטייט, די משמעות פון די משנה וואס ס'שטייט אז כי הדדי היא פסולה, רעדט מען אויף אזא מין סארט אופן אז אז אויבן זענען זיי גלייך, אויב אויבן זענען זיי גלייך איז אוודאי וועט מען וויסן אז אונטן וועט די זון זיין מער ווי די צל, אבער דארט ווי ס'שטייט אז ביי ביידע גלייכן זענען זיי כשר איז די פשט אז אונטן זענען זיי גלייך איז דעמאלטס ווייסט מען אז אויבן זענען זיי געדעקט בעסער אויף א אופן אז ס'צילתה מרובה מחמתה ווייל די טבע איז אז די זון ווען ער גייט אראפ אונטן איז ער זיך מתפשט ער פארשפרייט זיך מער ווי דער אמת איז אויבן, די זון שטראלן פארשפרייטן זיך מער, איז אויב אויבן איז גלייך צילתה כחמתה, עט אונטן זיין חמתה מרובה מצילתה, אבער אויב אונטן אין די סוכה זעט מען אז צילתה וחמתה איז שווים, איז א סימן אז ס'איז געדעקט אויף א אופן פון צילתה מרובה מחמתה. אמר רב פפא, הני דאמרי אינשי, מענטשן זאגן אז כזיזא מלעיל כאיסתרא מלתחת. איסתרא איז גרעסער פון א זיז, א מטבע. איז איסתרא מלעיל, ווען די לאך איז ברייט אין א שיעור פון א זיז פון אויבן, איז קומט אויס אונטן ווען די זון שטראלן פארשפרייטן זיך אונטן א מעטער צוויי אראפ אונטן, ווערט עס שוין פארשפרייט אזוי גרויס ווי א סלע. זאגט די גמרא מ'האמער געלערנט מעובה כמין בית אז ס'איז כשר אפילו א מענטש דעקט אזוי שטארק אזוי ווי א דאך פון א שטוב איז אויכעט כשר תנו רבנן המעובה כמין בית אף על פי שאין הכוכבים נראים מתוכה כשרה שאין אין כוכב וחמה נראים מתוכה אבער אויב מ'זעהט נישט קיין זון שטערן וואס מיינט מען זון שטערן באמת איז דא א מחלוקת אין דעם זון שטערן איז דא אזעלכע וואס זיי לערנען די כסף משנה זאגט פשט אין רמב"ם וואס דער רמב"ם זאגט אז דרך הסכך להיות קל כדי מען זאל זען די גרויסע שטערענעס, זאגט די כסף משנה אז פון רמב"ם איז משמע אז ער לערנט אז זון שטערן וואס שטייט דא כוכב וחמה מיינט מען אזעלכע גרויסע כוכבים וועלכע די טבע איז אז מען זעט עס בייטאג אפילו ווען ס'איז דא א זון, פאר דערפאר הייסט דאס זון שטערן. אבער פון רש"י קומט אויס אנדערש אביסל. רש"י שטייט כוכב וחמה. כשהחמה זורחת עליה ואין זהרירי חמה נראים מתוכה אין זה דומה לסוכה, אליבא דבית שמאי. בית שמאי זאגן אזא סוכה וועלכע גייט נישט אריין קיין שום זון שטראלן, מען רעדט נישט קיין שטערענעס, כוכבים דאס איז גענומען בלשון מושאל אזוי ווי שטערענעס האט דאך שטראלן אזעלכע, איז די זון שטראלן ווערט גערעכנט כוכב וחמה, איז אזא מין סארט סוכה וועלכע ס'גייט נישט אריין קיין שום זון שטראלן, האלטן בית שמאי אז ס'איז פסול, ווייל ס'איז אזוי ווי א שטוב, ס'איז נישט קיין סוכה, א סוכה איז דאך געדעקט מיט סכך. דארף מען עפעס זון שטראלן יא זען. ובית הלל מכשירין, בית הלל זענען יא מכשיר אפילו אויף אזא מין סארט אופן. ס'דא אזעלכע וואס האלטן אז די סוכה איז פסול ווען די סכך איז געדעקט אויף אזא מין סארט אופן אז אפילו ווען ס'קען נישט אריינגיין קיין זון. דאס זאגט דער רא"ש ברענגט אזא שיטה און ס'ווערט געברענגט אין הלכה אין דעם ענין. זאגט די הייליגע משנה העושה סוכתו בראש העגלה, ווען איינער מאכט א סוכה בראש העגלה, אויף א וואגן מאכט ער די סוכה, איז כאטשיג ס'איז א סוכה וועלכע ס'שאקלט זיך זיך פארט זיך א וואגן, איז דאך עס נישט קיין סוכה דקביעא, און די זעלבע זאך בראש הספינה, א ספינה פארט דאך, און ס'איז דא א זון דארט, פון דעסטוועגן איז דא א ווינט, ס'שאקלט זיך, פון דעסטוועגן דאך איז כשר ווי רש"י זאגט די דירת עראי סגי בה, ס'דארף נישט זיין קיין דירת קבע, ס'איז גענוג א דירת עראי. ס'איז דאך דא א מחלוקת, מ'האט דאך געלערנט אויבן. ועולין לה ביום טוב. אז איינער האט געמאכט א סוכה בראש העגלה אדער בראש הספינה, קען מען ארויף גיין יום טוב אין דעם סוכה. איי וואס די רבותא? די רבותא איז, ווי רש"י זאגט, משום סיפא נקט לה. ווייל אין די סיפא רעדט מען דאך פון אזעלכע סארט סוכות וואס אין עולין לה ביום טוב, איז שטייט דא יא עולין לה ביום טוב. זאגט די משנה ווייטער, אויב ער האט געמאכט די סוכה בראש האילן, אויף א בוים האט ער עס געמאכט. כידוע אז חזל האבן גע'אסר'ט עס ווערט גע'פסק'נט עס שטייט אין גמרא אין שבת עס ווערט גע'פסק'נט אין סימן של"ח אז מען טאר נישט ארויף גיין שבת אדער יום טוב אויף א בוים, גזירה טאמער וועט ער תולש זיין א צווייגל. די זעלבע זאך טאר מען נישט רייטן אויף א בהמה מען טאר זיך נישט משתמש זיין מיט א בהמה, אויכעט א חשש אז טאמער וועט ער רייטן אויף א בהמה וועט ער אריבערפארן דורך א בוים, ער וועט געבן א רייס אפ א צווייג, און כדי ער זאל קענען געבן א שמייס די בהמה כדי איר צו פירן. איז קומט דאך אויס מאכט ער דא יעצט אזא מין סארט סוכה בראש האילן אדער על גבי גמל, וואס ער וועט נישט קענען שבת מיט יום טוב שבת חול המועד, און יום טוב וועט ער נישט קענען ארויף גיין אויף דעם, נאר חול המועד וועט ער קענען. זאגט די משנה כשרה די סוכה איז טאקע א כשר'ע סוכה, ס'ווערט נישט גע'פסל'ט מכח דעם ווייל דו קענסט נישט ארויף גיין יום טוב מיט שבת ווערט נישט גע'פסל'ט די סוכה אויף א גאנץ יום טוב, אבער יום טוב אליין וועסטו נישט קענען ארויף גיין, שבת חול המועד וועסטו נישט קענען ארויף גיין. ס'דא דא אזעלכע וואס זענען גורס, רש"י זאגט אין. ואף ביום טוב אם עבר ועלה לה יצא ידי חובתו. ווי וועט זיין ווען יום טוב איז איינער יא ארויף געגאנגען אויפן בוים, זאגט רש"י האט ער יוצא געווען ידי חובתו. איז דא אזעלכע וואס ברענגען א ראיה, עט זיין א ראיה צו א אינו ראוי מדרבנן איז א אינו ראוי מן התורה צו נישט, יעדע זאך וואס חזל האבן געזאגט טו נישט, און אויב האט עס יא געטון צו די געטועכץ צו גארנישט, חזל האבן א כח אז אפילו דו האסט געטון א זאך ביסטו נישט יוצא מן התורה אויכעט צו נישט, דא זעהן מיר דאך אז אויב האט ער עובר געווען אויף א איסור דרבנן איז ער יא ארויף געגאנגען האט ער יא יוצא געווען, איז דא אזעלכע וואס זענען גורס דא, געדענק נישט אפשר די מצפה איתן ביים סוף, אם עבר ועלה לא יצא ידי חובתו אזוי איז ער גורס דא. שוין, זאגט די משנה ווייטער ואין עולין לה ביום טוב. ווי עס זיין שתיים באילן ואחת בידי אדם, צוויי מחיצות האט ער געמאכט אויפן בוים, דאס מיינט צו זאגן אויף אזא מין סארט אופן אז די בוים, דאס איז די צוויי מחיצות, אויפן בוים איז די צוויי מחיצות, און אחת איז בידי אדם, ווי רש"י זאגט אז ער האט מסדר געווען אויף אזא מין סארט אופן, סומך געווען די קרקעות פון די סוכה רובו באילן, און ער האט געמאכט אין ראש אילן האט ער געמאכט צוויי מחיצות, און איינס האט ער געמאכט בידי אדם וואס ס'גייט אראפ ביז אונטן, איז אדער שתיים בידי אדם ואחת באילן, כשרה און ואין עולין לה ביום טוב איז כשר, אבער ואין עולין לה ביום טוב מען קען נישט ארויף גיין יום טוב פארוואס ווייל הואיל ואי נטיל זאגט רש"י האילן נופל קרקעות הסוכה ער קען נישט שטיין אליין דער סוכה ער שטייט נאר מכח דעם בוים איז אין עולין לה ביום טוב ווייל ער איז א משתמש באילן און א משתמש באילן בשבת האבן דאך חז"ל גע'אסר'ט. ס'איז דא אזעלכע וואס זיי פרעגן אז פארוואס פארוואס איז כשרה? מיר האבן דאך גערעדט אויבן טאקע פון אנהייב פרק אז א מעמיד פון א מקבל טומאה איז לפי שיטת רש"י געווען אזעלכע וואס האבן געוואלט מדייק זיין אז ס'איז גאר מן התורה אפילו א מעמיד בדבר מקבל טומאה איז מן התורה דהוה כמסכך בדבר מקבל טומאה האט רש"י געזאגט אנדערע האבן געזאגט ס'איז נאר מדרבנן אבער ס'איז דאך פסול א מעמיד בדבר מקבל טומאה איז דאך פסול איז פארוואס איז די סוכה כשר דא? פארוואס וואס איז מיט א מעמיד? ער איז דאך א מעמיד מיט א דבר וועלכעס איז פסול מסכך צו זיין. איז דער ר"ן זאגט ווייל די אילן דער בוים איז דאך נישט מעמיד דעם סכך ער איז א מעמיד דעם מעמיד די דפנות זענען מעמיד די סכך און די אילן איז מעמיד די דפנות און באקאנט די חזון איש וואס ער האלט אז מעמיד די מעמיד איז אויך פסול דא איז איינע פון די שטארקע מקורות. איז על כל פנים האט די משנה געזאגט אז אין עולין לה ביום טוב בכל אופן זה הכלל כל שאי נטיל אילן ויכולה לעמוד בפני עצמה כשרה ועולין לה ביום טוב אויב אן דעם בוים שטייט עס אויכעט ביי הייסט דאך נישט אז דער בוים שטייט בזכות דעם בוים אז די סוכה שטייט בזכות דעם בוים הייסט עס נישט קיין משתמש באילן איז אויכעט עולין לה ביום טוב וויבאלד די סוכה קען דאך שטיין אן דעם בוים אויכעט אבער אז נישט טאר מען נישט אזוי ווי מיר האבן יעצט.